Нӕ республикӕйы спортсментӕ канд ӕмхӕццӕ хъӕбысхӕстӕй раззагдӕртӕ не сты, сӕхи фӕлварынц алыхуызон спорты хуызты, нырма парахат чи кӕны, ахӕмты дӕр. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы абон уыд бирӕ адӕм ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ сарӕзтой дзы ерыстӕ воркаутӕй. Сӕ тыхтӕ равдисынмӕ ссыдысты ӕрыгон спортсментӕ нӕ республикӕйы алы районтӕй. Нырма иууылдӕр сты скъоладзаутӕ. Мадзал снысан кодтой наркомани, тамако дымыны ӕмӕ карз нозт нуазыны ныхмӕ. Ерысты архайджытӕн цы бантыст, уый федта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Туаты Владислав. Ерыстӕм алцыдӕр цӕттӕ. Сӕйраг парчы сӕумӕрайсом 80 архайгӕй фылдӕр сты республикӕйы алы районты минӕвӕрттӕ. Ӕппӕты кӕстӕр архайӕг у Хубесты Артур, ссыд Дигорайӕ. 10 азы йеддӕмӕ йыл нӕ цӕуы, фӕлӕ кӕд нырма бынтон ӕрыгон у, уӕддӕр йӕ арӕхстдзинад у фӕзминаг. Фыццаг хатт иу афӕдзы размӕ йӕ федта, Тейы лӕппутӕ бавдыстой, цы зонынц, уый. Мӕ йӕ уӕдӕй рынмӕ фӕндыдис ӕй бацархайын, сахуыр кӕнын. Мӕ цӕуын кӕд байдыдта? Ну, йе уӕд, уыцы рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, афӕдз размӕ, аз размӕ, хо. Мӕ куыд, куыд архайын байдав? Хӕдзары дӕр архайы ӕви дӕр? Рӕстӕг ын куы вӕййы, уӕд хӕдзары дӕр, кӕрты дӕр нӕм ис уавӕр ацархайынмӕ ацы спортӕй. Ма цӕуы тренировкӕтӕм дӕр цӕуы. Исты, исты рамбылдта уже или? Мӕнӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд абон рамбулид. Хистӕр архайджытӕ дӕр фӕстейы нӕ зайынц, сӕ тыхтӕ ӕнӕзивӕг ӕвдисынц. Раст кӕнынц приемтӕ ӕви нӕ, уымӕ та сӕ цӕст дарынц тӕрхонгӕнджытӕ. Сты, ацы спорты хуызӕй рагӕй чи архайы ӕмӕ дзы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй къухы бафтыд, ахӕмтӕ. Сӕ иу Цӕгӕраты Чермен ӕрбацыд Алагирӕй. Сӕ рӕдыдтытӕ сын зӕгъын ӕмӕ сӕ дзӕбӕх хӕйтты банымайын. Нӕ спортӕй заниматься кӕн фондз азы. Ссыдтӕн ардӕм лӕппутимӕ, загътой мын, соревнованийтӕ ис горӕты. Ӕмӕ зӕгъын, цом ӕз дӕр сымахимӕ ссӕуон. Мӕ ссыдтӕн ӕмӕ кӕсын мӕ зӕрдӕм, ну, фӕцыдис. Адӕм заниматься кодтой, соревнованиты ӕвдыстой сӕхи. Мӕ ӕз дӕр бацӕттӕ кӕнон иннӕ соревнованийтӕм, базыдтон ӕй, кӕд уыдзысты. Мадзал аразджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй республикӕйы воркаутӕй архайынӕн фӕстӕ фаг нӕй. Бирӕ районты кӕд сывӕллӕтты тынг фӕфӕнды ацы спорты хуызмӕ се ргом здахын, уӕддӕр сын арӕх фадат нӕ вӕййы. Афтӕ зӕгъы нӕ республикӕйы воркауты къорды бындурӕвӕрӕг ӕмӕ ацы ерысты амидингӕнӕг Муриты Сергей. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы спорты хуыз чи уарзы, уыдонӕй сӕрӕндӕртӕ разыны, сӕхи къухӕй сӕрмагонд фӕзтӕ аразынц. Ачы спорт на республике 2013 годтӕй ардӕмӕ ӕй. Ӕз мӕхуӕдӕг 2014 годтӕй ардӕмӕ заниматься кӕнун. Ма на республике дзӕбӕх цӕуй, берӕ адӕм цӕунцӕ ачи спортмӕ. Ну, сувӕллӕнтти зӕрдӕмӕ цӕуй. О, рамбулдтан уже, о, там России уалдӕнгӕ России дӕр рамулдтан. Командный соревнованийтӕ адтӕй 2015 годтимӕ дууӕ команди фӕластан нӕ республикӕй ма еу командӕ дуккаг бунат райста, иннӕ команд ба ӕртиккаг бунат. Удта иннӕ регионтӕ фӕввыступат кӕнунцӕ, фиццаг бунӕттӕ дӕр райсунцӕ. Ерысты уӕлахиздзаутӕн ратдзысты сӕрмагонд кубоктӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ӕппӕты хуыздӕр ӕхи чи вдиса, уымӕн та фадат уыдзӕн Мӕскуымӕ ацӕуынӕн Уӕрӕсейы чемпионатмӕ воркаутӕй. Туаты Владислав, Джиоты Николас, Чочиты Ибрагим, ахӕм хабӕрттӕ.